Ti Masakbayan. Ti napalabas. Binagbagaan ni Tata Ampong ni Nana Marta nga asawa na. Asaan ang nasaya at ti aramid da kan ni Nana Sufing nga agginginura. Ngam saan lata adum nga ni Nana Marta iti pamagbaga ti asawa na. Iti may sangal daw. Nagpakada ni Viola iti amana nga agabang laangan daytoy iti asidag ti pagtrab-trabahuan na. Gaputan na uman ang makangkangag iti sarita, maipapan iti inana. Insingasing mat ni Alfred nga agkalaysadan kan ni Viola, ngam nasa uti balasang nga amangan no lapad dagiti innada. Ita gagayam, denggan ti may katlo a serye tayo ita alawas anapauluan. Talinaay, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Agkalaysatan, Viola. Total, awan mo't parikot iti ayan ayat ta. Ay ayatan tamat ti tunggal maysa. Ha? At damot ang panggedam. Kan oray siyak. Awan mo't parikot iti panagdrive ko. Takuko aktivan nga iman manayhok. At damot basit urnong ko. Uray siyak. Adamot basit urnong kon, Alfred. Agkalaysatan. Ngam kasanunusan nga umanugot dagiti innata. Amumot nga ginginura da. Basta agkalaysatan. Kat awan ti makalapad iti dayta. O sige, no dayta ti pangadeng mo. Umanugotak, Alfred. Sige. Asikaswan ta nga rod ti kalaysata. Amom ka di na naguring. Awanan dito'y barangay tayo ni Viola. Napanggayam nagabang iji asidag ti trabaho na. Aya! Kasanumat nga men, marengrengan ang makangkangag iti chismis. Nga ura isuda ka ni Alfred, kat nairamanan. Ay, ti kunamkit day. Kayat ni Viola ti agabang. Tapno nawayan ni Alfred amang sarong karkan ko, ana. Kat anya kumano kasta, kinapudno na kat agbagay damat, nagpintas ni Viola, kat nagtaarmat ni Alfred. Ah, kayat mo ka di asawain, nga gayan ayat dan. When mat, ay, anya jay sa ludsud mo, nana? Ay, kayat mo asawain, agayan ayat dagiti dua. Ay, jak amo. Ay, idanon ko na itakan ni Marisofeng. Ay, wan, Sofeng. Agayan ayat gaya menda Alfred kan Viola. Ay, ni man daw abaklatin ang ibaga. Anya? Hay, saan amabalin day to'y? Jak lakit di kayat nga abalayan day di Marta. Ang kasano no pudno. Ay, jak itulok. Saan amabalin? Anya ngay itati aramidam. Awanan ba inday di Viola? Imbagakan ko na adi nagamdan di agpaaram iti anak ko nga minaramid na? Ay, garanggan diyang day di babae. Imala iti inana. Ay na, Marisofeng. Ingkay di pag-abangan ita ni Viola tapag sasawam. Wan, kasta ti aramidag. Ha! Ipilit nakit din ti bagina iti anak kau. Ay, agraraman! Nataor di anak kau, kadyak kayat ni Viola, para kenkwana. Nanang, imay kami kan ni Viola. Takayat mi nga ipakaam mo, nga agkalaysa kamin. Anya! Ha! Pudnog hayam nga gayan ayat kayaw! Nanang, Sika, Viola! Saan ka di akinasarita ka iden? Adi mo gamdon di agpaaram ka ni Alfred! Nana? nanang, agkalaysa kamin kan ni Viola. Kayat yuman wano saan. Oray pa'y agkalaysa kayaw! Di kan tulat ta kayat amanugang, Viola! Kusilapan kan tulat ta! Pabainan kan pagsasawan kan tulat ta! Nusyak, umanugutak iti panagkalaysayaw. Gaputawan matirason alapdan kayaw. Agyaman kami, tatang. Jak umanugaw! Hoy, Alfred!
Imbagak kadiken ka nga armam ni Viola, ha? Saan ka kadi amabaen, ha? Saan ka amaikaray para kunkwana? Nana, Husto nanang. Taurayan niya pa iti ibagbagayo. Agkalaysa kamin ka ni Alfred. Ay, sana mabalain! Jack umanugaw! ala, agkalaysa kayaw na. Si Papalubusak iti panagkalaysayaw. Saan na mabalain? Awan ti maangay akalaysa! Asikasun nyo kit di ti kalaysayaw. Maragsakanak. Gapaw iti panagkalaysayaw. Viola, Alfred. Wan tatang, asikasuan min ti panagkalay sami. No agpilit ka makikalaysa iti day talalakay, Viola! Kagura ka aginggat panungpalan! Anya? Ay na, Marta. Unay yan ti kasta panunot mo. Panunot ka deti may sanga inadayta. Laglagi pa timbagak, Viola! Guraan ka aginggat panungpalan no makikalaysa ka iti day talalakay! Kasano itanday ta, Viola? Guraan na ka tinak. Aginggat panungpalan no makikalaysa ka kanyak. Ay na, sa una la day ta Alfred. Ngamin, kagura na lakat nga rod ni nanang mo. Kat ninanang ko, nasakit ti panagsasaunakan ka. Maawatak Alfred. Nairaman tan iti panaginginura da. Alfred, Ngam, kas iti nasaon ni tatang mo. Awan ti asino man ang makalapad iti panagkalaysata. Tawan mo ti rason, tapno malapdan ti kalaysata. ay, kasladyak maaklon ti kastoy Alfred. Viola, Naragragsakak ko ma. No agkapya nga umuna dagitiin nata, sakbay nga agkalay sata. kasanon, no saan dalat ang agkapya. Alfred, Kasanon, no manon atawan ti naglabas, kat saan dalat ang agkapya. anya nga rod taramidan ta. Viola, ituloy ta nga asikaswan ti kalaysata. Aday ta nga, friend. Nagpintas ka. Bagay mo dito wedding gown mo. Agyaman na klita. Ala, intayon iti simbaan. Agur oray hindi pagluganam ako, tse. Agyaman na ken ka ha. Sikat ti kadwami ka ni Alfred anangas asikaso iti kalay sami. Wan syempre, agayam ta. Iso, asidadaan na katumulong kan ka. Maalaintan, ang mga numaladaw ka iti simbaan. Wan kayam. Ningay nanang mo, talaga ka di apim manaw? Wenlita, jak amo no sa dino tinapanan na. Di na kaya ti dumar ay ti kalay sami. Iso ani anti ason ti mangibagikan kwa na. Imbagday di akasinsin ni nanang taman nakaawat. Kat, sa dino nga rodan ti ayan ita ni nanang mo. Jak amo. Nalabit anapan iti lugar ti kabagyan mi. Ay, na yan. Ala, intan, rumuartan di ti balayo. Tapno saan ka amala daw iti simbaan. Ay na, nagtaera kon iti daytoy asuot ka, Marta. Agsukat kan taintan ijay simbaan. Sanak amapan! Imbagak daytan kini Viola, ngam natangken ti ulo na. Sika tinatangken ti ulo na. Saan ati anak mo? Ala, no di mo kayat ti sumurot ijay simbaan. Siyaklatan ti mapan. Saan ka amapan? Padasem ti mapan ta makaraman ka kanya. Anya saan? Kalay sa ti anak ta, jakit din mapan. Ay, no di kakat agmauyong. Padasem ti mapan, tagsinatan! Ha, di ureag sinata no day tate kunam. Total, awan matlat manak na kamaw. Mangibabain ka! Congratulations! Adto yan ti regalo kada kayo adto Ha? Anya day ta regalo, manda. Ay na friend, kumpleto abado ti baby. Daytan ti regalo kada kayo. Tapno aganak kayo adagos. Anya? Ha? Agyaman kami, Manda. Oy,
May saakto aninang Ala, advance ka matlaunay, Manda. Ay na, ipasakbay kon ang mga numalipatan dak. Di ka agdanag, saan da kanto ang malipatan? Ket, naragsak akalay sayo. Sapay kumataag na nayon tiragsak yun. Agyaman kami unay, Manda. Ay, ambaw. Talaga gayam nga awan na Marta kun Sufeng. Ay, saan da talaga di maray iti kalay sa dagiti anak da? Saan? Ni Sufeng, di na kayat ti dumaray. Ngamen, kung nakano ni Marta... Ay di mo nituloy ti bagam. Diyak kayat ading ginday ta. Kanday tamot talaga ti Sumardengkan ko na ak. Nuday tamat la manarsarita ti aramidem. Agawid ka laangin. Ha? May sakamat anagalas ti ugalim. Day tala agsapsapol iti ichismis mo ti ammom nga ramiden. Itatanalpasan ti kalay sayaw. Anya itan ti sumaruno a plano yaw. Dito ikayo ka di balay nga agnaad. Saan, tatang? Nagsarita ami ka ni Alfred, nga agnaad kami pa lang iti pagababangan mi iji asidag ti trabaho. Ala, da kayo latan ti makaamaw, anak ko. Plano mi amang ipatakdar iti kabukbukudan mi abalay, tatang. Ay nasaan anak ko. Adamat tanda ito'y balay. Balay mo da ito'y. Patarimaan nyo laangan. Palagdaan nyo. Tatang, kagura na kami ni Nanang. Saan ani nanang mo ti panunutem? Tatang, Ala, agnaad kayo pay laang iti dagos mao. Ngam inton maornos ton tilinangan da iti katugangam. Agsubli kayon ton dito'y balay. Ta dito'y kayong agnaed. sige tatang, kasta nga rod ti aramidan mi. Agpakada kamin ka ni Alfred, Nanang. Agnaad kami ijay dagos ko. Taas asidag ijay ti trabaho. Sa anak amarigatan akanayon nga agjip iti inaldaw. Ayawan bibiyang kaw. Di oray man saan kan nga agsub-subli dito'y balay. Anya ko ma. Total, di nakmat ikabkabilangan nga inam. Day talatan kayat mo ti matungtong pal. Saan ko mamatakasta, Nanang? Sukir ka nga inanak. Impilit mo ti kayat mo. Iso nga ita, lipatan nakmatan nga ina. Gaputawan anak kaw akaskan ka. Uray kasta ti bagbagayo, Nanang. Ina kayo latta. Sapay la kumatagamiris kayo. Ano anyaman ti gurayo iti tunggal maysa iti katugangak. Kat saan da kami nga iraman. Awan dakas nga inaramid mi. Isa saan da kami ko mga iraman aguraan. Ti parikutyo adwa iti katugangak. Urnusan nyo. Ala, pumanaw kayaw. Di kay kayatan ang makita. Sige, Nanang. Agpakada kami. Anya kamatan, Marta. Nagpakada jay anak mo iti nasayaat. Ngam nagalas ti sungbat mo kan kuana. Anya ti basol na kan ka. Gapo kaday, tanakikalay sa kan ni Alfred. Amo matlagayam, ngam damagampay lang. Makunak anagasat ti anak ta. Tani Alfred, tinakiasawaan na. Ngamen, saan akas kada kayo kandi Sufeng iti ugalay? Anya? Katsak, agyanak maten ije kalapaw ko ije talaw na. Ngamen, uray siyak, mabainak maten iti kinaalas ti ugalaym. Ha? Makaamukan iti biyag mo, ta makaamuak maten iti biyag kaw. Anya nga, Sufeng. Ay, agmay-may sakan dito balayaw. Saan mo tan nga agaw awid dito iti anak mo? Ay, wen nga rod. Agmay-may sa akon. Ay, mas napatpatag ni Viola. Ngam si ka nga inana. No apay laang aday di babae ting kalay sana. Iso nga rod ti ay ayaten namat. Nagado babae ang mabalin na pagpulyan. Ni nga rod Viola ti kayat na. Iso akayat mo man kan saan.
Agabalayan kayon ka ni Marta, akabusor mo. Naga daw ang mabalin kong abalayan. Ngam isupay laang. Win nga raw, Mari Sufeng. Talaga nga awan mabalin mo. Ngam jak latamaklaon. Jak maaklaon nga abalayan kunton ni Marta alastog. Agmay-may sa kamot dito'y balayo, Marta. Saan kanumot nga agaw-awid dito'y balayo nila kay mo? Apay, ada babae na? Anya nga da babae namot nga ibagbagam gureng. Wen tadi nakamot sang putanan ti asawam. Apay ngay. Adda ijay talon. Ijayon kalapaw na amat maturaw. Ay, agpada kayon ken ni Sufeng, agmay-may sa itibiyag. Pinanawan mo't ti anak na. Ha! Di mo man dakdakamatan tinagan da ya bruha. Marurudak lang. Ay, amom kaday, Marta. Ay, kabusor na kaunay ni Sufeng. Kunana, adinalat ta maaklon asika tinagbalin nga abalayan na. Ay, anyangay mo't ti makunam ken kuana. Ha! Ad-adan ajak kayat nga abalayan ni Sufeng. Iso ano mabalain? Jak kayat ngagsabat ti dalan me. Inakman gumatang itibagas ko. Tawan mo't ten isaang ko. Adda kwarta. Iso ang magatang ko ti... Ni Sufeng akabusor ko na itamasabat ko. Ha! Kusilapak man tilastog abakat. Ha! Hoy, laad! Dinakman ko sila panakasta. Anya ti kunam kanyak? Ladak! Ladak! Padasan nak ngay pungot tasan ka nga trasan laad. Ang pinadas ta, nuday ta ti kayak mo! Agpinangat nga ta, da Nana Sufeng ken Nana Marta. Gagayem, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Michael Lugitan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'ing estasyon. Agyaman kami iti Inkay Panang Tarabay.